Ndi nthawi ya Nkhani Msabatayi. Nthawi zaka 60 lili pa ufulu odzilamulira ndi pempho kwa Malawi kuchoka kwa President Lazarus Chakwera kuti alimbikitse mgwirizano pothana ndi mavuto omwe akudutsamo. President Chakwera wapereka pempholi pamwambo wa mapemphero mu mzinda wa Lilongwe okumbukira kuti dziko lino latha zaka 60 lili pa ufulu odzilamulira. Mtsogoleriyu wapemphanso apolisi mdziko lino kuti adzikhala ndi umunthu pogwira ntchito yawo yothandiza anthu amene akudutsa mu nyengo yowawa. Ndipo pakadali pano Inkosi ya Makhosi Gomani yachisanu yatsindika kufunika kokhazikitsa njira zodalirika zochepetsera umphawi pamene dziko lino likukondwerera zaka 60 za ufulu odzilamulira. Tili ndi zambiri mulipotili. Inkosi ya Makhosi Gomani yachisanu yatsindika kufunika kuti dziko lino likhazikitse njira zothanirana ndi umphawi pamene dziko lino likukondwerera zaka 60 za ufulu wodzilamulira. Iwo ati pali zambiri zomwe zikuyenera kuchitika kuti dziko lino litukuke. Kuli zambiri zimene tikuyenera kuti tichite monga dziko. Umphawi ulipobe, anthu chakudya chikupezeka kuti madera mwina limene chikusowa ndi zina zotero, koma monga amanenera kuti "Rome wasn't built in a day", tanthauza kuti Roma sanamangidwe tsiku limodzi. Ifeyo tili ndi chikhulupiriro kuti tsiku lina ndithu tizafika pa dziko la mkaka ndi uchi. Kumbali ina, spikala wakale wa Nyumba ya Malamulo a Henry Chimunthu Banda wati akuluakulu a boma ali ndi udindo waukulu pokwaniritsa ntchito zachitukuko pofuna kusintha dziko lino. Tikaona kumbali ya performance ya ku executive, potengera umphawi omwe ulipo, ngakhale mwina parliament ikumapereka ndalama, komano kuti ndalama zigwiritsidwe ntchito si nkhani ya phungu, ndi nkhani ya executive branch of government. Choncho tinganene kuti mwina ndi malo ofunika kuchitapo kanthu. Pakadali pano, nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yati zaka 60 zakhala zabwino komanso zovuta, ndipo pano boma likuyesetsabe kusintha miyoyo ya anthu kuti achoke mu mphawi. Tsono nchifukwa kuti tinachokera pokwera mtunda, kenako tinalowa muchidzenje, ndiye tikutuluka mmene muja. Potuluka mutotani? Nchifukwa mukuona njanji ija yamba kusuzumiranso, yamba kugwira misewu ija ndi imwe kumangidwa, sukulu ndi zikumangidwazi. Mwachizolowezi, chikondwerero cha ufulu odzilamulira chimadziwika ndi zochitika monga mapemphero, zisudzo ndi masewero a mpira, zomwe sizinachitike choncho chaka chino, pomwe chaka chino kunali mapemphero okha. Komabe chaka chino mapemphero adalunjika kwambiri pofuna kuti Mulungu alowererepo ndi chitonthozo ku dziko lino potsatira zomwe zidachitika posachedwapa, pomwe dziko lino linataya yemwe anali wachiwiri kwa President a Saulos Chilima ndi anthu ena. Mapempherowa anachitika pansi pa mutu woti "Kuyendera Limodzi". Nyumba ya Malamulo yati ikukambirana ndi aphungu asanu a chipani cha omwe makamaka a chipani cha DPP, omwe chipani cha DPP chikuti adaswa gawo 65 la malamulo a dziko ndipo mipando yawo ikuyenera kukhala yopanda anthu. Mneneri wa nyumbayi a Ian Mwenye anatiuza msabatayi kuti sipikala wa nyumbayi asadapereke chigamulo pa nkhaniyi, pakufunika kukumana ndi mbali zonse ndi kusonkhanitsa umboni okwanira. Tili ndi zambiri mulipotili. Nkhondo ikupitirira kuyambitsa kusamvana pakati pa chipani cha Democratic Progressive Party, DPP, ndi aphungu ake ena omwe chipanichi chikuwaganizira kuti ali kumbuyo kwa boma lomwe likulamulira pano. Izi zikuonekeratu kutsatira kalata yomwe chipanichi chalembera sipikala wa Nyumba ya Malamulo a Catherine Gotani Hara yopempha kuti alengeze mipando ya aphungu ake asanu kuti ilibe munthu chifukwa chophwanya ndime 65 ya malamulo oyendetsera dziko lino. Kutsatira kalatayi, mneneri wa Nyumba ya Malamulo Ian Mwenye wati monga mwa ndondomeko akuyenera kukambirana ndi aphungu onse omwe atchulidwawa kuti amve mbali yawo pa nkhaniyi asadapange chigamulo. Palibe kuti ma timelines kunena kuti ichi mukayamba mmalize tsiku lakuti lakuti, komano ndi khumbokhumbo la Nyumba ya Malamulo kuti tikakhala ndi nkhani ngati zimenezi tithane nazo mofulumira. Koma phungu wa Nyumba ya Malamulo ku Mwanza West Joyce Chitsulo akutsutsa kuti chipanichi chikungofuna kumuchotsa pa mpando wake, ponena kuti sadatulukepo ngakhale kulemba kulembera kalata chipanichi kuti watuluka. Katswiri wa ndale Dr Boniface Dulani akukayika kuti chipani cha DPP chikwaniritsa zofuna zake mu kalatayi. Ndi izizi zikhoza kuvuta ndithu kuti a DPP akhale kuamvetsa, chifukwa zioneka kuti chomwe akupanga pano angopanga zinthu zoti ziwakondweretse. Lamulo limene la section 65 likakhala kuti silikuwakondweretsa, sachedwa ndi kuliwala ndi kulika padera. DPP ikufuna kuti mipando ya aphungu akumadzulo kwa boma la Mwanza, Joyce Chitsulo, kumpoto chakummawa kwa boma la Mchinji, a Esther Majaza, a Benedicto Chambo, akumpoto kwa boma la Mangochi, a Binton Kunsaira, phungu wa Lilongwe Msinja, ndi a Owen Chomanika wa ku Chikwawa alengeze kukhala yopanda anthu chifukwa choti analowa chipani cha Malawi Congress Party. Malinga ndi ndime 65 ya malamulo oyendetsera dziko lino, sipikala ayenera kulengeza kuti phungu aliyense amene wasiya kukhala membala wa chipani chake mwakufuna kwake kapena kulowa chipani china mu Nyumba ya Malamulo sakuyenera kupitirira kukhala phungu. Malo mwa Zodiak, ndine Leya Malekano. Kulimbana kwabuka muchipani cha MCP pomwe mamembala ena achipanichi achitengera ku court pa ganizo loletsa omwe sanakwanitse zaka 2 mu chipani kupikisana nawo maudindo ku msonkhano waukulu. Loya wa a Ed Banda omwe atengera nkhaniyi ku court, Akhumbo Soko, anatiuza kuti a Banda akuganiza kuti ganizoli ndi lolakwira malamulo achipanichi. Tinali ndi ripoti ili la Western Kuta. Malingana ndi loyayu Akhumbo Soko, a Ed Banda akuganiza kuti ganizo lachipanili ndi lolakwika komanso losamveka ndipo likufunika kulithetsa kuti mamembala awalole opikisana nawo. Iwo ati apempha khoti kuti lifulumizitse nkhaniyi polingalira kuti msonkhano waukulu uli mwezi wa mawa, zomwe bwaloli lavomereza, ndipo awonjezera kuti chipanichi chilibe mphamvu zoletsa mamembala opikisana nawo pa chisankho. Zosavomerezeka mukayang'ana malamulo akulu oyendetsera chipani cha Malawi Congress, komanso kuti mwina komiti ilibe mphamvu yoti ikhoza kuletsa mamembala ake kuti asayimire nawo. Motero chisamanicho chinakasevedwa ku chipanicho dzulo, achilandira, andi apapande kuti tingodikira kuti atibweretsere zoyankhapo zawo ngati modzitetezera mwawo, ngati angafune kuti adziteteze. Koma mneneri wa chipanichi a Ezekiel Ching'oma wati komiti yayikulu ili ndi udindo woteteza chipani kwa anthu adyera ndi odzikonda omwe akuganiza kuti angatenge maudindo mu komiti yayikuluyi pohonga anthu. Aching'oma awonjezera kuti chipanichi chikudziwa anthu onse omwe akuchita izi, zomwe ati cholinga chake ndi kusokoneza mgwirizano omwe uli mchipani, zomwe zikuchititsa kuganiza kuti ngakhale zaka 2zi zachepa. Komiti yayikulu ya MCP inalengeza m'mbuyomu kuti mamembala onse omwe sanathe zaka 2 ali membala sakuloledwa kupikisana nawo ku msonkhano waukulu, ndipo izi zinadza pomwe anthu ambiri andale akhala akulowa mchipanichi. Ndine Western Guta, Kulilongwe. Lipoti latsopano lowunikira kuthekera kwa dziko kudyetsa nzika zake la MVAC likuonetsa kuti Amalawi ochuluka kuposa momwe dziko limayerekezera poyamba asowa thandizo la chakudya kuchokera mwezi wa Oktoba chaka chino. Ulendo uno lipoti la MVAC likuti Amalawi osachepera 5.7 million afunika thandizo la chakudya mu nthawiyi, chomwe ndi chiwerengero chokwera zedi poyerekeza ndi anthu 4.2 million chomwe chinali chiwerengero chomwe aboma amaganizira poyamba. Zambiri mu lipoti ili la Dickson Chivwati Gondwe. Malinga ndi lipoti la MVAC la 2024, dziko lino likukumana ndi mavuto osiyanasiyana monga kusowa kwa ndalama zakunja, kukwera mtengo kwa katundu, zomwenso zachititsa kuti anthu ambiri akhale pa chiopsezo chakusowekera kwa chakudya. Katswiri pa nkhani za ulimi wa ku Yunivesiti ya Luanar, Dr Horace Phiri, wati dziko lino likuyenera kutsata ndondomeko zoyenera pofuna kuthana ndi vutoli. Timayembekezera kuti mwina chiwerengero cha anthu amene ali pa chiopsezo cha njala chikhala chokwererapo moteromo chaka chino, koma ndinene kuti nthawi zambiri malipoti ngati amenewa amaunikira ndi cholinga choti boma ndi ena otero athe kuchitapo kanthu kuti zinthu zisafike kumeneko. Katswiri wina pa nkhani za ulimi aneneri Chimwaza wati kafukufukuyo akusonyezeratu dziko lino lili pa chiopsezo, maka pa nkhani ya chakudya. Samadalira kwambiri chimanga ngati chakudya. Zilipo mbewu zina zimene titakhala kuti tadzilimbikisa zitha kuthandiziranso kumaonetsetsa kuti dziko lathu tili ndi chakudya chokwanira. Mbewu ngati chinangwa, mbatata, kachewere, ngakhale mapira, zimene zitakhala kuti zalimbikisidwa ndikuti zizithandizanso. Kuthandiza dziko la Malawi kuti tikhale ndi chakudya mu nyengo imene mwina chimanga sitinakolole kwambiri. Malinga ndi ripoti latsopanoli, dziko la Malawi lili pa chiopsezo cha chakudya kutsatiranso ng'amba yomwe yadza kamba ka nyengo ya El Nino. M'malo mwa Zodiak, ndine Dickson Chivwati Gondwe. Mkulu wa mabwalo a milandu wadandaula kuti kusiyana kwa zigamulo pa milandu yokhudza kuzembetsa anthu ndi vuto lalikulu lomwe likusokoneza ntchito yolimbana komanso kuthetseratu mchitidwewu. A Rizine Mzikamanda anapereka dandauloli ku Lilongwe pa msonkhano owunika bukhu lomwe ati lizitsogolera maka kaperekedwe ka zigamulo za milandu yozembetsa anthu. Tinakupatsirani zambiri mulipoti ili. Mkulu wa mabwalo a milanduyo a Rizine Mzikamanda wati izi zisonyeze kuti mabwalowa achilimika pofuna kuthana ndi kuzembaitsa anthu, ndipo anthu atalimvetsa bukhuli lingathandize popereka chigamulo chomwe chingachenjeze mokwanira ofuna kupalamula. Chovuta chachikulu chinali kamvetsetsedwe ka mlandu imene milandu imene ya zembaitsa anthu. Ndiye kuti ena amayimvera mwina, makhoti ena amayimvera mwina, makhoti ena amayimvera mwina, komanso zilango zoperekedwa nthawi zina zimaoneka ngati kuti zopepuka kwambiri, zosakwanira pa vuto limene tili nalo. Mlembi mu unduna wa chitetezo cha mdziko a Stephen Kayuni wati akuyembekeza kuti amabwalo a milandu agwiritsa ntchito malamulowa popereka chigamulo. Mamagistrate athu akamagwira ntchito azionetsetsa kuti chilango chimene akupereka nchotani. Zonse ziwaunikira bukhu limene liwaunikira ndithu kuti chilango chimene angapereke choyenera kukhala choyenera, komanso chisamasiyane kwenikweni dera losiyana ndi nzake, makesi osiyana ndi anzake samasiyane kwenikweni chilango chimenechi. Naye mkulu wa Cadecom ku Blantyre Archdiocese Amandinda Zungu wati pomwe malamulowa ndi ofunikira popereka chilungamo, nkofunikanso kuwunikira zomapepesa anthu omwe alakwiridwa. Ndiye ifeyo ngati bungwe tikugwira limodzi ndi anthu amene wawa kwa zaka 3 ndi thandizo limeneli kuti tilimbikitse kuti anthu, maofficers amene ngati apolisi, a immigration ndi agenda akhale ndi ukadaulo weniweni omatha kuthana ndi mchitidwe umenewo, komanso ukapezeka kuti kuli milandu yokhuzana anthu kuti akuzembaitsidwa, azitha kulandira chilango choyenera malingana ndi malamulo, kuti mchitidwe umenewo anthu azitha kuopa komanso uzitheka. Mkulu wa mabwaloyu wapempha oweruza onse komanso magulu ena kuti awunikire mozama malamulowa, popeza ndi gwero la chilungamo popereka chigamulo pa milandu yozembaitsa anthu. Ndine Western Guta ku Lilongwe. Lipoti la ofesi ya mtetezi wa anthu, Ombudsman, ya chaka chonse cha 2023 laonetsa kuti ofesiyi inalandira madandaulo 760, ndipo mwa madandaulowa milandu 208 ndiyo anayitsekula. Mneneri wa ofesiyi Amande Pondani anatiuza msabatayi kuti nthambi ya polisi ndiyomwe anthu anayisumira kwambiri, motsatizana ndi unduna wa zamaphunziro. Tinakupatsirani zambiri mu lipoti ili la Blessings Kang'ombe. Mneneri wa ofesi ya mtetezi wa anthu ya Ombudsman Amande Pondani watiuza kuti milandu yambiri inali yokhudza anthu ogwira ntchito mboma. Apondani ati ina mwa milanduyi anayitumiza ku nthambi zina za boma zomwe zimamva milandu komanso madandaulo a anthu, monga ya Independent Complaints Commission, Legal Aid Bureau ndi Malawi Human Rights Commission. Mu chaka chimenechi cha 2023, madandaulo okwana 31 tinatumiza ku nthambi zina za boma zimene zimamva milandu komanso madandaulo a anthu. Zina mwa nthambi zimenezi ndi Independent Complaints Commission, amenewa tinatumizira madandaulo okwana. Legal Aid Bureau tinayitumizira milandu yokwana 8, pamene nthambi ya Malawi Human Rights Commission yoona za maufulu a anthu tinatumizira madandaulo okwana 7. Mkulu wa bungwe lolimbikitsa kuchita zinthu poyera la CSAT Awire Kambwandira wati chiwerengero cha milanduchi chikungoonetseratu chikhulupiriro chomwe nzika za dziko lino chili nacho ndi ofesiyi. Iwo apempha maunduna komanso nthambi za boma kuti adzitumikira Malawi pamene akugwira ntchito yawo. Mukaona manambala awo, zikuonetsa kunena kuti tili nawo ndithu maofesi aboma amene mwina akulephera kugwira ntchito yake, komanso mwina zikungoonetsetsa kunena kuti anthu ena ogwira mboma akulephera ndithu kupereka chilungamo wa Malawi osiyanasiyana. Koma tayamikira amenewa a ofesi ya mtetezi wa anthu a Ombudsman kuti akuoneka kuti akugwira ntchito yotamandika, komanso pakuoneka kuti pali chikhulupiriro ndithu kwa Amalawi ambiri. Malinga ndi ofesi ya mtetezi wa anthu ya Ombudsman, lipoti ili akalipereka ku Nyumba ya Malamulo motsatira gawo 127 la malamulo akulu a dziko lino. M'malo mwa Zodiak ku Ntcheu, ndine Blessings Kang'ombe. Mukuonera nkhani msabatayi pano pa Zodiak. Ndine Leya Malekano. Tili ndi zambiri, khalani pomwepo. On the 6th July, Malawi clocks 60 years since attaining independence from the colonial rule. As we commemorate this day, several companies and organizations joined the state president Dr. Lazarus McCarthy Chakwera and the entire nation to commemorate the occasion. The Directorate, Management and Staff of Zodiak Broadcasting Station, zikachitika mumvera kwa ife. The Minister of Finance and Economic Affairs, Honorable Simplex Chithyola Banda, Directors, Management and Staff of Ministry of Finance and Economic Affairs. The Minister of Agriculture, Honorable Sam Dalitso Kawale, the Secretary for Agriculture, Mr. Dixie Kampani, the Principal Secretary of Irrigation, Mr. Jeffrey Mamba, the Principal Secretary, Mrs. Medrina Mlozabanda, Directors, Management and Staff of Ministry of Agriculture. The Minister of Lands, Honorable Deus Gumba, MP, Secretary for Lands, Mr. David Chilonga, Directors, Management and Staff of Ministry of Lands. The Principal Secretary to the Ministry of Natural Resources and Climate Change, Dr. Yusuf Mkungula. The Principal Secretary responsible for Administration, Mr. Richard Beregamoyo. The Directors, Management and Staff of the Ministry of Natural Resources and Climate Change. The Board Chairperson, Mr. Edson Mombela, Board members, the Chief Executive Officer, Management and Staff of Central Region Water Board. Your partner for potable water. Potable water, healthy lives. The Chairperson, Mr. Wester Peter Kosamu, Board of Directors, Chief Executive Officer, Mr. Eric Dudley Chidzungu, Management and Staff of the Green Belt Authority. Green Belt Authority, unleashing sustainable irrigation. Together, let us cherish the freedom to seek knowledge and embrace diverse perspectives. Happy Independence Day. Takulandiraninso. Tisanapitirire, pa bwalo la zamasewero la Balaka Lachinayi kukatsanzikana ndi katswiri pa zoyimba Lucius Banda thupi lake asanaliyike m'manda kumudzi kwawo kwa Sosola, President Lazarus Chakwera, andale komanso akatswiri pa zoyimba anati Banda wasiya mbiri yomwe sidzayiwalika posintha ndi kupititsa patsogolo luso loyimba ndi ndale za mdziko lino. Moses Masiye anatipatsira ripotili. Mazanamazana a anthu achitira umboni kulowa m'manda kwa a Lucius Banda m'mudzi wa Sosola m'boma la Balaka motsogozedwa ndi President Lazarus Chakwera, akuluakulu a ndale, oyimba, anthu okonda nyimbo za malemu Lucius Banda, anansi komanso anzake ndi omwe anakhamukira kukapereka ulemu womaliza. Ampingo wa Katolika motsogozedwa ndi Bishop opuma wa Diocese ya Mangochi a Alessandro Pagani ndi omwe anachititsa mwambo wa mpingo womalizawo. Malo anachepa kumanda asosola, anthu ambiri anakhala kunja, misewu inadzaza pomwe anthu amabwerera mwachisoni atatsimikiza kuti soja wamphawi komanso mwana wa m'mudzi malemu Lucius Banda watseka ulendo wawo wa moyo uno. A Lucius Banda adamwalira la Mulungu ku South Africa atadwala kwa kanthawi kayitali. Iwo amwalira ndi zaka 53. Ndine Moses Masiye m'malo mwa Zodiak kuno ku Balaka. Kulilongwe Lachinayi lomwelo, anthu ochuluka kuphatikizapo azisudzo ndi andale anasonkhana m'mudzi mwa Nthambala kwa Kamphata ku Lilongwe pamwambo oyika m'manda thupi la a Hope Chisanu, katswiri owulutsa mawu komanso zisudzo. Polankhula m'malo mwa akubanja, msuweni wawo wa malemu Chisanu a William Katunga anati akubanja ataya munthu yemwe amalimbikitsa mgwirizano pakati pa achibale. Achisanu anamwalira pa 1 June ku America ali ndi zaka 52 ndipo asiya mkazi ndi ana atatu. Kasimu Aubi anatipatsira ripotili. Anthu ochuluka, kuphatikizapo andale komanso ochita zisudzo, anasonkhana m'mudzi mwa Anyaka kwa Kamphata ku Lilongwe pamwambo oyika m'manda thupi la katswiri powulutsa mawu pa wailesi komanso pa kanema a Hope Chisanu, yemwe anamwalira kumayambiriro a mwezi watha. Mu uthenga wawo, oyimira akubanja a William Katunga anati banja lawo lataya mzati omwe umathandiza kubweretsa umodzi pakati pa achibale onse. Iwo anathokozanso omwe athandiza kuti thupi la Hope Chisanu, yemwe anamwalirira mdziko la America, lifike mdziko lino. Mneneri Vitu Kamanga wa mpingo wa Fountain of Hope International Ministries, omwe achisanu amapemphera ku Amerikako, mu uthenga wake analimbikitsa anthu kukhala okumbukira kupemphera kwa Mulungu nthawi zonse. Mzawo wa malemu achisanu a Stephen Maseya, yemwe anagwira naye ntchito ku nyumba yowulutsa mawu ya MBC kwa zaka zoposa 20, anati a Hope Chisanu anali munthu wokonda mtendere komanso kucheza ndipo azawasowa. Mlembi wamkulu wa chipani cha DPP Dr Clement Mwale, Dr Heather Kintaba ndi akuluakulu ena a chipanichi komanso ochoka ku zipani zina, pamodzi ndi akatswiri azisudzo monga Flora Suya, ndi ena mwa omwe anali nawo pamwambowu. A Hope Chisanu, omwe anabadwa pa 17 Septemba 1970, asiya mkazi ndi ana. M'malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe, ndine Kasim Aubi. Abale, dziko ilo, dziko la mtendere. Mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za mabungwe omwe si aboma, Martha Kwataine, wadzudzula mabungwe ena omwe akuti ndosadziwika bwino, ati pomangodzudzula boma opanda umboni okwanira. Akwataine anena izi Lachinayi ku Lilongwe potsekera zokambirana za masiku 2 zokhudza ngongole ya dziko lino zomwe linakonza ndi bungwe loona zachuma la MEJN. Franklin Tabalika analemba ripoti ili. Malinga ndi mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za mabungwe omwe si aboma a Martha Kwataine, pali atsogoleri ena amabungwe omwe akumagwiritsa ntchito uthenga ojambula m'masamba mchezo kumanyoza boma koma opanda umboni ogwirika. Akwataine, omwe atchula mabungwewa ngati aulesi, atsindika kufunika kuti mabungwe omwe si aboma azikambirana ndi boma pakakhala mavuto pogwiritsa ntchito kafukufuku yemwe angathandize kusintha zinthu mdziko lino. Boma silimangodzuka, boma silipanga kanthu chifukwa chokuti wina wake wayankhula mokweza. Limene likhale ndi umboni wogwirika bwinobwino, mafigures ogwirika, kuti kafukufuku adaonetsa kuti pakuti pali zotere, chifukwa boma lija likangopanga decision kudzera muzomvera ndi mabungwe omwewo amene amadzalukira emwe apanga chisankho chimenechi chifukwa chani. Ndetu kuwapempha kuti mabungwe asakhala aulesi. Iwo amalankhula izi Lachinayi ku Lilongwe pamwambo omaliza zokambirana za masiku 2 zokhudza ngongole ya dziko zomwe linakonza ndi bungwe la MEJN ndi thandizo lochoka ku Afrodad. Mmawu ake, mkulu wa bungwe la MEJN a Bertha Lipipa Phiri wati pamene boma likupitiriza kutenga ngongole, likuyika amayi komanso achinyamata pa mpanipani obweza chikwerete. Boma lidziwe kunena kuti nthawi imene likuonjezerabe kutenga ngongole, likupitirizanso kubweretsa mavuto ochuluka pa moyo wa mzimayi, wachinyamata, bambo kapena msikana. Nthawi zambiri ngongole zimenezi zikuthandiza kunena kuti anthu asasamalike kumbali ya maphunziro komanso mbali ya zaulimi. Kutsatira kukwera kwa mlingo wa ngongole omwe dziko lino lili nazo ndi mabungwe komanso maiko akunja, bungwe la MEJN ndi magulu ena okhudzidwa ati posachedwapa akhazikitsa ntchito yolimbikitsa maiko ndi mabungwewa kukhululukira dziko lino ngongole zake. Ndipo boma la Japan lati launikanso ubale wake okhudza chitukuko ndi boma la Malawi, ponena kuti tsopano likhala ndi chidwi kuthandiza pa ulimi ogwiritsa ntchito makina osiyanasiyana amakono, pofuna kuyesa kuthandiza kutukula ntchito za mafakitale. Kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi anauza atolankhani msabatayi kuti tsatanetsatane wa ndondomeko yatsopanoyi adziwika mwezi uno, koma adzalunjika kwambiri pa chitukuko chomwe chimathandiza dziko. Kazembeyu anatinso boma la Japan lili ndi cholinga chopitiriza ubale wake ndi dziko la Malawi m'madera a zamaphunziro komanso zaumoyo. Zambiri mulipoti lomwe analemba Gabriel Kamulomo. Chaka chino maiko a Malawi ndi Japan akukondwerera zaka 60 za ubale wa ukazembe, ubale omwe adaukhazikitsa kuti upindulire maiko awiriwa. Pa msonkhano wa TICAD womaliza omwe udachitika mchaka cha 2022, nduna yayikulu ya dziko la Japan a Kishida idanena kuti Japan idzakhalabe m'bale wa maiko amu Africa. Dziko la Japan Lidalonjeza kuti lipitirizabe kugwira ntchito ndi dziko la Malawi popititsa patsogolo chitukuko m'magawo monga za umisiri, zomangamanga, zamagetsi, kukonza misewu komanso za maphunziro. Ogwira ntchito ozipereka okwana 1937, chiwerengero chachikulu cha ogwira ntchito otere kuchoka ku Japan omwe anatumizidwa ku dziko limodzi la Africa mzaka 60, adatumizidwa ku Malawi, kuphatikizapo ena 32 omwe akugwira ntchito m'madera akumidzi. Kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi, a Yoichi Oya, wati boma lawo lakhalanso likulandira ogwira ntchito ochoka ku Malawi 139 omwe aphunzira maluso osiyanasiyana mdzikoli. Apanso ndipo pamapeto pa